Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni. Tua i video pen zan nitak a kisui, nitak nai 6 a kisui Premier League tantet club Hull City le Manchester United te kisuih khitna tua thu gen ni na. Hi puai a pen Hull City na goal 2 goal bem a lungkim huai tak le kimawl dan hoih taka zo ci ni na. A masa na Hull City te kimawl dan en di leng amau pen bangci dia bek bit sang mahmah, tua khit cianga a ngah sunsun teu pen tanpian taisit tawh manlang taka Manchester United te lamah hih samsam cih dana kimawl uh hi na. Tua pen amau kimawl dan pen tuak mahmah ci ni maw, hin nipia pai a zat a ni biuha pen hoih mahmah le Manchester United ten hi pen khaktan zo lo. Manchester Queen le zong bek ten ai zong hi kimawl dan uh kong dai tek pen khaktan zo lo. Tua cianga lauhuai thei mahmah, a ngah sunsun teu pen lauhuai thei mahmah. Ball possession bel tam ngah lo, ahi hanga chance a ngah sunsun teu, counter attack ahi zong a chance ngah sunsun teu pen lauhuai sak thei mahmah ina. Tua dan mah zong kong kilaih ma sawt lo lo ci ni na, tua pen down ka corner pana Hull City na a center back Ajayi na goal khat khum. Tua zaw sawt lo a free kick pana a bek na uh hi Mendy na luput in a goal khat khum leuleu. Ci dana hi tekan ball mah hi corner free kick cihte pana goal khat tuak Manchester United in pia. Tuma 2025, 26 lai a zong Arsenal tawh lai zong tua dan mah dong corner pana goal khat pian tua tawh lel. Tun zong tua dan mah hin open play pan bel goal pe lo, ahi hanga tua dana corner cihte free kick cihte pan ta goal pia. Hi pen Manchester United te a dinga kipuah phat nang banga a chet piana hoih mahmah khat in Manchester United bekte hoih taka kipuah phat hong kul mahmah ding cih. Tua khit ciangin a Michael Carrick in pen hi puai a a lo sa in hih dan zong pen pawlkhat ten mawhsak pian bang hang hiam cih leh Benjamin Sesko te khawng om gige, bang hanga Patrick Dorgu te pawl zang hiam ci zong mah ne. Tua dan hi na, a yang bangbang ahi zong aman hoih a sak pen teng lai a pah a kimawlsak ci ni na. In Manchester United ten Hull City Paritat mah le Hull City engkuen Paritat te mai-ah bangmah hi zo lo. Paritat te thapiak dan zong pen banga Hull City te a dinga thangah huai mahmah mah, Paritat te awng ziazia a thapiak dan uh pen thangah huai mahmah ci ni na. Tua hi na Manchester United ten ball possession khong ngah pong a hiang amau i a chance a ngahte pen lauhuai lo khol lo. Tua cianga Luke Shaw lam pan hi ta le Mazraoui lam pana hi ta le a cross te zong bangmah quality om lo. Kongpangpa khut sung ta khong a tung ai kei le a kheng ci dan khong a bangmah a quality cross luam lo. Tua khit ciang amau i chance a ngah sunsun Bryan Mbeumo te pawl in zang thei lo. Patrick Dorgu in zong tua sanga amah a quality nei zaw khat hi leh pawlkhat zong a lauhuai thei ding om. A yang a tuate bangmah hi zo lo ci ni na. Manchester United lam pan banga zawh huai lo tuan lo mahmah a kimawl dan leng Hull City pen a zo ding a kilawm zaw thamtham. Tua hi cianga Hull City in pen goal 2 goal bem a zawh pen bangmah a lamdang hi lo ci ni na. Manchester United te sang Hull City pen zo ding a zong kilawm zaw, zong zo huai zaw. Tua hi na Michael Carrick le Manchester United te a ding pen tun transfer window pen kal khat val, kal khat kim khong ci ni, kal khat val deuh khawng cian lai hi na, tua sungah ni 8 ni 9 kim khawng cian sungah Michael Carrick in a tua amah i a kisam lai Queen le cih khong ahi zong, bekte ahi zong bang kisam sa lai hiam cih tua limtaka ngaihsun a, Michael Carrick le Manchester United a neite kipawl a transfer window ah mi khat le nih a lei lai kei uh le pen tua teng tawh Manchester United pen kicing zo lo. Queen le te zong quality a sang lo lo, tua khit cianga left back, right back cihte zong Luke Shaw mun ding khong bang kisam mahmah cih pen zong kimu thei. Ci dan in a Manchester United ten transfer window a cian lai-ah hih Hull City goal 2 goal bem a a lelhna hanga bang dana na sem ding, bang dana gamtang lai ding cih zong lunglut huai mahmah ding hi cih tawh Hull City in a Manchester United goal 2 goal bem. Tua khit ciangin a khat gen lai pang ni na, Hull City in pen Manchester United pen Premier League tamai ah 10 vei a kimuhna khat vei zong a zo ngei nai lo. Giat vei lel nih vei a kidin. Tua hi in ah tutung pen Hull City in amau i hih a tamai hoih lo pen khek zo in ah a khat veina Premier League ah Manchester United te goal 2 goal bem tawh lungkim huai le zawh huai tak tawh a zo. Ci-in ah Hull City te tungah, Hull City te congratulations ci-in Manchester United bel kipuahphat ding tampi tak om lai hi ci tawh i video tua zah gen hi ni. A tawp dong en sak khempeuhte tungah lungdam mahmah le.